yarım litre greyfurt, yarım litre portakal suyunu arkadaşlar karıştırırım. Sıkar sıkmaz anında arkadaşlar kafayı dikerim. Yaklaşık 1 litre, evet. Bunu içebileceğim kadar en kısa sürede içerim. Ve ciddi şekilde de dostlar beni zaten içtikten sonra o içerisindeki meyve şekeriyle birlikte zaten bir anda toparlar. Ve sonrasında da inanırsınız inanmazsınız bilmiyorum hiçbir şeyim kalmaz.